Siapa nih teman-teman yang kemarin udah nonton video fish and chips yang disajikan bersama saus tartar? Nah sesuai janji teteh waktu itu sekarang teteh bakalan share resep saus tartarnya ya dan teman-teman ini saus tartarnya enak banget karena teteh diajarkan langsung oleh chef. Langsung aja yuk simak videonya. Nah, pertama kita siapin dulu bawang bombay. Ini bawang bombaynya kita cincang sampai benar-benar halus, ya. Selesai kita mencincang bawang bombay, lanjut kita geprek bawang putih, sisihkan kulitnya. Ini juga sama, kita cincang halus. Siapkan gherkins atau acar timun, lalu kita iris dan cincang halus juga. Dan setelah kita cincang halus, acar timunnya lalu kita siapkan capers kemudian ini juga sama kita cincang sampai benar-benar halus jadi buat yang nggak tahu capers adalah buah dari tumbuhan semak yang berasal dari mediterania tanaman ini terkenal karena kuncup bunga yang dapat dimakan digunakan sebagai bumbu dan buahnya biasanya dikonsumsi sebagai acar teman-teman oke kalau udah sekarang siapin telur yang sudah direbus sampai benar-benar matang Terus kita belah menjadi dua bagian setelah itu kita sisihkan kuningnya ya. Jadi kuning telurnya di sini enggak pakai karena nanti warna sausnya enggak benar-benar putih cantik ya kalau kita tambahkan kuning telur. Terus kita iris tipis terlebih dahulu telurnya. Setelah itu cincang sampai benar-benar halus. Jadi semua bahan ini kita cincang. Tujuannya supaya di sausnya benar-benar tercampur rata dan dimakan itu Terasa lembut, ya. Jadi, harus dicincang sampai benar-benar halus. Sekarang, tinggal kita siapin aja mayonis, kemudian masukkan semua bahan yang udah dicincang halus tadi, aduk-aduk sampai tercampur rata. Setelah itu, tambahkan garam dan juga lada hitam, kemudian aduk rata lagi. Terakhir, beri perasan jeruk lemon nih, teman-teman. Oh ya, biji lemonnya nggak usah dipakai ya. Setelah itu, aduk rata lagi, dan kalian harus banget cicipin. Ini rasanya udah pas atau belum? Kalau ada yang kurang, tinggal kalian tambahkan aja dan sekarang saus tartarnya udah jadi nih teman-teman kemarin teteh sajikan bersama fish and chips jadi dicocol bersama saus tartarnya jadi saus tartar ini rasanya cenderung asem tapi asemnya itu lebih ke asem yang seger ya pokoknya enak banget buat kalian yang belum pernah cobain saus tartar ini cobain deh kalau teteh sih suka banget, semoga kalian juga suka ya. Dan semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Oke deh teman-teman, selamat mencoba resep dari saus tartar ini ya. Semoga bermanfaat. Terima kasih udah nonton video ini sampai selesai. Sampai jumpa di video berikutnya.